Ech verroden Iech och keng grouss Geheimnisser, wann ech de Constat man, datt déi europäesch Wirtschaften an de leschte Joren den Uschloss, ganz besonnesch par rapport zu den USA, mee awer och zu China, verluer hunn, wat d'Kompetitivitéit an d'Attraktivitéit ugeet. Fir mech ginn et haaptsächlech 4 Grënn, firwat datt Europa hei deconnectéiert ginn ass. Éischte Problem, vill ze vill héich Energiekäschten. Zweete Problem, Iwwerreglementatioun. Drëtte Problem, ze laang an ze komplizéiert Prozeduren. Véierte Problem, déi sougenannte Skills oder och Talent Attraction. Endlech ophale mat enger gewëssener Iwwerreglementatioun a gläichzäiteg och déifgräifend Mesurë vu Simplification administrative duerchzéien. An do proposéiert iwwregens den Här Draghi, E Commissaire à la simplification administrative, ech hu gesinn, ee vun de Commissairë kritt d'Simplification administrative als Ressort, mee et wär besser gewiescht an et wär och méi wichteg gewiescht, wierklech e Commissaire ze hunn, deen dat als Haaptaufgab gehat hätt. Ech hätt mir och nach kënne virstellen, datt een nach derniewent gesat hätt, och nach e Commissaire à la déréglementation, well och dat ass, wéi gesot, e risege Problem. Ech giff mir wierklech wënschen, datt elo mat där neier Kommissioun von der Leyen e bëssen e frësche Wand giff hei erakommen an datt vläicht systematesch bei all europäeschem Text, deen Entreprisen, europäesch Entreprisë betrëfft, gekuckt gëtt, wat dat als Surplus rëm vu Formalitéiten op déi eenzel Entreprisë mat sech bréngt a vläicht och eng Kéier gläichzäiteg kucken, ob verschidde Reglementatiounen iwwerhaapt hiert Zil erreecht hunn, fir dat se dohinner gesat ginn ass.